Фӕрнджын ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абоны равдысты уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм революцийы агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы тъӕнджы мӕйы бонтӕ ӕмӕ йӕ бӕрӕгбӕттӕй иу куыд бӕрӕг кодтой. Дзӕуджыхъӕуы азфыстмӕ гӕсгӕ, нудӕсӕм ӕнусы кӕронмӕ горӕты цӕрджытӕ уыдысты 44 000 адӕймаджы. Уыдонӕй ӕртӕ иу минӕй фылдӕр чырыстон диныл хӕст. Дзӕуджыхъӕуы къӕлиндары бонтӕ-иу райдыдтой Цыппурсы бӕрӕгбонӕй. Куыд ӕрвыстой ацы бӕрӕгбон, уыимӕ Ног азы бонтӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы интеллигенци. Уыимӕ уӕ зонгӕ кодтам нӕ раздӕр равдыстытӕй иуы. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй зымӕг куы рбалӕууын байдайы, уӕд бон къаддӕр кӕнын байдайы. Хурӕн йӕ тых ныллӕгӕй-ныллӕгдӕр кӕны, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дард куы ахӕсса, уӕд бынтондӕр цард банымӕг уыдзӕнис. Уый тыххӕй адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты, зӕгъгӕ та хур йӕ тыхы бацӕуа, зӕгъгӕ уалдзӕг лӕууа, сӕрд лӕууа ӕмӕ цард дарддӕр йӕ тыхы бацӕуа. Ӕмӕ ног аз уыди баст хурхӕтӕнимӕ, хуры фӕзылдимӕ. Цы бонӕй, цы моментӕй бон уӕрӕхдӕр кӕны ӕмӕ даргъдӕр кӕны, уыцы бон нымадтой иуыл сӕйрагдӕр боныл. Ӕмӕ йӕ нысан кодтой ног бон дӕр, ног аз дӕр. Ууыл адӕм ныфс ӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, сӕрдыл лӕудзӕнис. Ӕмӕ чырыстон адӕм та сӕ ныфс сомбоны цардыл ныфс бастой Йесо Чырыстиимӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Йесо Чырыстийы райгуырд нысан кӕнын байдыдтой зымӕгы хурхӕтӕн куы вӕййын байдайы хуры фӕзылд еуӕд. Зӕгъгӕ, ӕгас сфӕлдыстадон дуне йӕхи сфӕлывын байдайы. Ӕрмӕст рӕстӕг нӕ байдайы ногбонӕй, фӕлӕ ӕрдздыхтӕ дӕр, ӕгас ӕрдз дӕр хъуамӕ снӕуӕг уа. Дон, зӕхх, арт, уӕлдӕф алцыдӕр ног кӕны. Ног цард байдайын. Фӕлӕ ма ацы бӕрӕгбонӕй уӕлдай Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг кодтой Хуыцауы дзуарыфтыд, уырыссагау крещени кӕй хонӕм, уый. Нӕ фӕрӕдидзыстӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, зӕгъгӕ, Ног азы бӕрӕгбон, Цыппурсы бӕрӕгбон ӕмӕ Доныскъӕфӕны бӕрӕгбон сты иу бӕрӕгбоны хӕйттӕ. Кӕд ӕмӕ сӕ абон хицӕнтӕй нысан кӕнӕм, уӕд уӕддӕр рагзаманты уыдысты иу бӕрӕгбон. Се хсӕн бонты та изӕргӕтты горӕты уынгтыл, уыимӕ Алыксандры проспектыл фенӕн уыдис хӕдзаронгӕнджытӕ, кафт ӕмӕ зардимӕ. Хуымӕтӕг адӕм та сӕ хӕдзӕртты цур кодтой ӕртытӕ, уырныдта сӕ, ахӕм хуызы сӕхи знагхӕссӕг тыхтӕй кӕй хъахъхъӕнынц. Сӕ хӕдзӕртты раз арт кодтой фылдӕр ирӕттӕ. Уый уыдис Цыппурсы бӕрӕгбон ӕмӕ Ногбоны уыдис ацы хъуыддаг. Уый баст у, хур йӕ тыхы кӕй бацӕуын байдайы, уый тыххӕй-иу ног арт хӕдзары скодтой. Рагон ирон ӕгъдау у уый, мӕ хохӕй ӕрцӕугӕ адӕм горӕтмӕ нӕ ныууагътой се гъдӕуттӕ, фӕлӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ сӕ нысан кодтой, хӕццӕ кодтой сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ горӕты цӕргӕйӕ. Дон куыд у, афтӕ арт дӕр у царды символ. Арт баст у хъармдзинадимӕ. Адӕмы уырныдта, зӕгъгӕ, ног арт дӕлимонты кӕй суры хӕдзаруатӕй. Стӕй-иу арты сӕрты гӕпп кодтой чысыл сабитӕ, лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр-иу арты сӕрты ахызтысты ӕмӕ-иу Хистӕр кары адӕм алыхуызон арфӕтӕ кодтой сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, цӕмӕй ног азы ӕрлӕугӕ азы Хуыцау схай кӕна бирӕ хъӕбултӕ бинонтӕн, цӕмӕй иуылдӕр уой нӕниз ӕмӕ фыдбылызӕй хызт. Ног аз ма-иу ӕртхурон дӕр цӕттӕ кодтой, мӕ йӕ ном куыд амоны, уый дӕр у баст хуримӕ. Артхурон, артхурон. Ӕмӕ-иу уӕй ныддих кодтой бинонты цал уӕнг ис, еуал адӕймаг, цал адӕймаг ис, еуал хай-иу дихгонд ӕрцыдис ӕртхурон, ӕмӕ-иу алцидӕр йӕ хай бахордта уӕзданӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг ивта ӕмӕ хаста цавӕрдӕр ног ивдзинӕдтӕ уӕды дуджы цардмӕ дӕр. Фӕстӕдӕр-иу ацы бонты ӕхсӕнады нымад чи уыд, уыдоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ горӕты арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, аивадон изӕртӕ, спектакльтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цы хца-иу дзы рымбырд, уыдон та-иу радтой сидзӕр сывӕллӕтты ахуырӕн. Фӕсивӕд-иу хӕдзарӕй-хӕдзармӕ зылдысты арфӕтимӕ. Газет «Терские ведомости» фыста. Святочные праздники в нынешнем сезоне во Владикавказе прошли весело и оживленно. Об этом можно судить уже потому, что общественных разных развлечений разного рода было великое множество. Не говоря о ежедневных спектаклях в городском театре и цирке фюрера, в котором представление длилось иногда по 2 раза в день. Бӕрӕгбон-иу горӕты цӕрджытӕ райхъал сты аргъуаны дзӕнгӕрджытӕм. Бӕрӕгбонӕн йӕ сӕйраг нысаныл нымад уыд дон. Баст у Йесо Чырыстийы аргъуыды бонимӕ, Сыгъдӕг Иорданы цӕугӕдоны. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм ӕгъдау уыдис, ӕмӕ доныскъӕфӕн нысан кодтой тынг уӕрӕх. Историктӕ ма афтӕ дӕр дзурынц, зӕгъгӕ, Цыппурсы бӕрӕгбон фылдӕр нымад цыдис куыд бинонты бӕрӕгбон, ӕмӕ йӕ ӕхсӕнады уадиссаг уӕрӕх нӕ нысан кодтой доныскъӕфӕны бӕрӕгбонимӕ абаргӕйӕ. Алы аргъуан дӕр-иу цыд службӕ, уый фӕстӕ-иу адӕм сӕхи найынмӕ рараст сты Терчы былгӕрӕттӕм. Фидарӕй сӕ уырныдта, ӕмӕ аргъуыддоны цавӕрдӕр цымыдисаг тых кӕй ис, хъахъхъӕны сӕ цӕстцыдӕй ӕндӕр фыдбылызтӕй. Алчидӕр дзы архайдта хӕдзармӕ ахӕссын, нымадтой, зӕгъгӕ, дам, доны уӕларвон тых ис. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бонты кодтой бирӕ чындзӕхсӕвтӕ. Это было связано с тем, что в селах, в станицах люди были очень сильно заняты на полевых работах почти весь год. И только в этот период, оказывается, они были свободны от работ. И кроме того, это был свободный период между двумя постами – рождественским и перед Пасхой, который большой пост был. Поэтому в декабре вообще свадеб не было, и в марте тоже вообще не было. Революцийы рӕстӕг бирӕ дины бӕстыхӕйттӕ хӕлд ӕрцыдысты, цавӕрдӕр ӕгъдауӕй ма дзы аирвӕзтысты Мады Майрӕмы аргъуан, Сыгъдӕг Ильяйы номыл аргъуан ӕмӕ Сомихаг аргъуан. Советон дуг куы рлӕууыдис, аргъуантӕ ӕхгӕд куы рцыдысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы традици скъуыдгонд ӕрцыдис. Ӕмӕ фарон 2012 азы алчер Зосимайы бардзырдмӕ гӕсгӕ ацы традици ноггонд ӕрцыдис. Ӕмӕ фарон фыццаг хатт Терчы доныл саргъуыдтам ӕмӕ тынг бирӕ иу 2-3 мины бӕрц адӕм сӕхи доны Терчы доны ныннадтой. Ӕмӕ та ацы аз дӕр ногӕй банысан кодтам доныскъӕфӕны бӕрӕгбон. Сӕрмагондӕй саргъуыдтам Терчы дон. Всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, и во веки веков. Освящаются воды Терека во имя Отца и Сына и Святого. Тынг бирӕ адӕм ӕртымбыл ис цалдӕр мины бӕрц. Хицӕнӕй уыдысты сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн сӕрмагонд бынӕттӕ уыдис, мӕ Сӕ дыууӕтӕ дӕр хицӕнӕй сӕхи надтой Терчы доны, стӕй ма афтӕ бакодтам, хъыгагӕн, абоны бон Терк афтӕ сыгъдӕг нӕу, раздӕр куыд уыдис, афтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй макӕуыл низ ма схӕца, мачи фӕрынчын уа, зӕгъгӕ, уый тыххӕй сӕрмагонд купельтӕ сарӕзтам, ӕмӕ купельтӕм цӕуы нуазӕндон, сыгъдӕг нуазӕндон, ӕмӕ тас нӕ уыдис низӕй. Мах Доныскъӕфӕны бон доны куы хизӕм, уымӕй ма мах мысӕм Йесо Чырыстийы донаргъуыд дӕр, стӕй нӕхи аргъуыд дӕр. Алы чырыстон адӕймаг дӕр донаргъуыд райста. Мӕ абоны бон ногӕй доны куы бахизӕм, уӕд уымӕй мах мысӕм нӕ донаргъуыд дӕр, нӕхи сӕрмагонд донаргъуыд дӕр, мӕ Йесо Чырыстийы донаргъуыд дӕр. Ӕмӕ донаргъуыды рӕстӕджы адӕймаг ныхас зӕгъы Хуыцауӕн, дзырд дӕтты, куыд абонӕй фӕстӕмӕ йӕ фауинаг ӕууӕлтӕ чи сты, уыдонӕй уыдоныл йӕ къух сисдзӕнис ӕмӕ Хуыцауы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, Хуыцауы амындмӕ гӕсгӕ йӕ дарддӕры цард араздзӕнис. Ӕмӕ ацы ныхӕстӕ, ацы зӕрдӕбавӕрд мах мысӕм доны нӕуӕгӕй куы бахизӕм байдайӕм, уӕд ног кӕнӕм нӕ зӕрдӕбавӕрд, афтӕ ис зӕгъӕн. Кӕд уӕдӕй абонмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр абон ацы сыгъдӕг бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сӕфт ӕмӕ рох не сты.